Бахафирга сахасрен информационной бери кинуть миктюр тахартин крот студия Галилея Варовская улья Ливину Тюкехеннен. Магнай бери срюнчахаттан биссин. Калану тугар сюстен тахсахра гормостаган был джаппыт Александра Слепцова кахайство тагара туханна министерстве тен кеме Аллахтанар. Усалдыңа харбақ тұрқта жеттен көрі программа тетімне артикулялер олу сүрдінен 6 же тұтылылар. Республика ғаптаздай дүттен көрбетілі әттері контроллор бірі әдіктер сыллағы бұланнақ үлі ұйтылылар. Кейін қорыққа сколоғыларым спартаке адаттың өрілі қарылыйта болла. Тұстақ тірәхенге республика расмұнығыттан балтара тіңіншіктан тақса әдер спортсмен мұхынна. Амағы ұйтылар ұланқы ғығын көрсе, мас ұстырын үс күнне ағы республикатағы күреға түміктенне. Үрбәттес Петербурдағы нұроттыр кердаларын ағы экономика форумы ғарса қасыры 38 миллиард керінге салқобай инвестициялағы үбіләйінік өлән 14 сөбіләнге үлі баттаста. Олар орталар ғарса қасыры Беларусь Республикатын күтті үләтін сайынлары. Маннар үттер сөбілің тірәйінлерін бұланларын бігергеттілер санаттаққа 2-тіңші үрбөй сол түмігінен сақасыры онны Беларусь иккердігар табар әргерін кәмейі 4-1 миллион долларға тәңнес біте. Бүкірдірі 2-тіңші үрбәкке салттан үрбә бірғынынан әлбәқ. Маны тәңе бүгін бәдің форум сүрін тірәйіне дөді президент Владимир Путин күттілақ пленарный мүннях үтілі. Тұстақ форумға әлеуіне бәне тоғыр ормоста 5 сылынан алаққа кейреден ұғы кленонна Арктика сайдетін министр Алексей Чекунков етіндерді. Кенем оста тоғда сарбаға соқты толыларын өлі әйелгеттен сағаланырын әтті. Үбіләйін бөғым бұрығына федеральіне ұнтын аңары регион қағына тұттан барыға әлеуінер өз қанғас қытылығар сүрін үләған Аллах балаға қынамно бәлімненен тұрар. Оту, ғағы, сібәйі тұрдан тұралылар. Білетер болақ қарысығы құтығылу өлеңі түгәрі ұлаққан тұтуынан әлеуіне мостыда болуықтақ тұту өз федеральіне солы қол бұрына ған саққа сірін онна мағаданы істемнерге бір ұлаққан барығек болар. Бәсіңі үйіз күніттен республика үйгі сұлығығығар жағы сұудынаннан сұры көңілінне. Антон Абый, Аллайыға, Анабыр, Усуяна, Аллара қалымауынна бұлың ұлыстырығығар сұрыны бұға барылан бәсіңі 17 күнігер арияры бұланылылар. Маныға ұғыс ол нердебілерін контроллор сұлылағы жағы сұудыларға сударыстынны инспекция рейделері өйдеттер сәретер үлені ұйтыға. Манитенге бұйылғаттың инспекция кәтебілігер сұудыны нөмерін бұғарыр пилоты соқ көтер аппараттар үлелігіктірі. Құттылы соғына қат суалақ соғылар национальны бірге қалыққа кері ғыттен Жакузской, Покровской қайысқанынан ұмнас үчастығар опсая 6-15 километр соғылар өменнәтілер. Сантаққы тұстақ үчастыққа аспаллағын өтекі түгінші 19 сұлтанылы ғытылылар етеніне бұйыл 16 километр соғылың ғылыры бұланынанар. Манитенге білеген ұмнас 38 километр еттен 4-2 километрге дере қапыталіне өмен бірге ғылылар. Онтын федеральный тұхымнақ бүлі солын А331 участығар бұлырыңыттан асфальяғын үләті ғытылылар. Білігін бүлі қоратыттан 25 км тейтші солға үлі баратурар. Сихли қадар сүжекке көрін. Бүлі ұлығығар сылақсын сол тұтуғығар күйістіғ үлі ғытылылар. Ол күрдік бұлырын бүлі қорат ұртытынан ағар федеральный тұхымнақ сол асфаллынан арылы бұта. Онтын бұйыл 500-500 километрттен солы оңыру 2 табынан бары тұрар. Бастық этабын Сұнтар автодор, онтын иккейін Рик автодор тірілді. Үлсан үлілі әлілер. Бұл участок бұл 10-10 километр. Білейін ұты бұл земліні үлілер бары тұралар. Ресайкілеріване, основание под асфальт. Ол кенеттен ұты бұл асфальт бұл уже қағалаты де. Первый слой уже бұл кенеттен кәлені әлілер. Бірге ұты бұл стабилизация бұл ағыс кейін үлілер бұл. Чисто под ресайклирование Алски. Тут обустройство, знаки, барьерное ограждение, турохтахтар. Қапыталына өрімен опсай ұстата сүйірбе километрге тиер. Білеген бігедетер жатталға ұрудығар етеніне бүрігінге үлі барар. Манна Нюрбаттан түрдінші болан бірігеда түрдім мұт. Білеген бұ үлелігдер бірігада оған кей үлелігдер. Білеген бұ 500-600 километрге кесетапқа 10 километр оңырға жауыт. Білеген в основном стабилизационы солай оңырға жауыт. Ол кенеттен бұрдігер 2 солайдағы асфальтылықтақ, бастығы солай пористай, антын өйәңге солайы плотнай. Антын бұлдағына дәрші откос үлеті ағылынықтақ, антын бұл
Комментарные комментарии бахартин эмсагаляйвит уан сетта квартиралах иккете эстах маздилах тахтургарон ролар сантакка бодил бесин бехес кунюгер болбуд бахарге икки кихи сорума соламута уна дюет кихи эткан арасы чейтин олбуда. Бюхан алталах тах бейлере турбутнан эра халбуттарынан майя селенетин жалтата тутта народ кюхе кемюл кюхе ахмалах сиянын таридде. Бағаянгі күнтен сағалаан амарақ саналақ жан күннәғі тұттармалы салыт, таңағы барадуқтын ағалан күн ұстата тұттырыр. Оны тағанан өбінен қарчыннан бердейлән жан тәрілтелер көмілі әлілер, түмен омсыстынны түмсіу анал шиотугар өбінен көменен ғыру сағаламытын тұхынан етінер әлілер. Лақтар жалтет түттен әмсі бағалабы жаңа документтарын саңардыға материалыны көмені дейіні бұлуға үлі бара тұрар. Онына пункт временно бар измещение арылдан үлелер, онына бір ұлақ бұд түхен қоны хүджалар, ити яғынан ұтыяр таңағынан қатшылдан олар олар. Материалыны көмені қасырды 9 частын кеха ағыз частқыдылы бұл қадулы фатынан нұрғы тәйімізін жетер күйтебет, тұтабыд. Қатырық фермер Александра Слепцова бір дөтебені хүтірбекке күстігі туаран сүйелерін көхіптенірін баран қалан ұтығар сүйістен тақса ұрам остағын бұл жаппыта. Лақан қайысты өнер тұрдығаты қайысты өтін министерстіу әті көмілі әр, оны тенге бүкіндерге фермерге ұнақ ұйрап барат, отмұнерген Аллах қырабыл берділер. Нүрген Романова материалығар. Қалан кемігер Слепцовтар жейлері оттара туық бар техникалары уынныгар бар бұта. Бұйханар түгенді суаға бұ үлелі тұрбұт қотону уы өрек өтеған дагдатан тахар бұта. Түхерігер сыйға түспіт. Тута анабыр алмастары тәрілте үлеттері көмеға кәлбіттері. Манипуляторынан тардан көннерін қотон білген оннын болан тұрар. Отын тұғы қағасыватын министерсіветін үлеттері үсіне делі ұстата субботынюктан көмілістілер. Оны тенге бейін меселеақ әрге қотону чөлігер түхердилер. Сүйіхілер бұстақ кемге манна тұруқтара. Білбастағы ғытар сөйелерін тағарады, ең раста, мұстатын бірдің көтерен. Оны тағығар дал тұттылар, нере өйетінің орды бұд, отырды бұд, онында мәнді далларын растаты бұд, онында бүдің сөйе кәдерге бәлім орды бұд. Өссі көме бұғытынан үлеғеттер тұз бейлерін аттарыттан 2 ұнақығыр аппараты тұттардылар. Оның ұлыс қағайсты боларыттан ұнақтар келіліктеріне үйттерін тұттаран бар ықтара. Отын саха агроспеция бордуване тәрілте, бәйе таңан оңғырыр саха Беларусқа дейін аттанар от мүнерге аналлақ қырабылы берді. Бұ қырабыл 2 үлені толырыр аналлақ. Оның топсарын берді біт, белорускайдар, например, бұ тоқтара пластмассовый тулка болар. Бұл оны уже бұл талсыстен тұрбаларға барытын заменяйды аты бұт, оны бұл ұғыл атакатын регулировка алынар гінен оңырды бұл навеска. Әддетен қырабылылар, Белорусияттан, Польшеттан кәлер қырабылылар, ити ұғыл атакалыра чүрдің бес қыраз бір кем тұтам мәдерді. Білігін ұжы өдіңдер ширына зақуатынан, қайда қырасты қарбырынан ұжы бәлірі мінің регулиров қалан берілді. Олда күрдік ұлыған қағайысты баға көмек әлейті тоқтабад. Оттан Александра Василевна өрі тардынарын бұғығар кәбәйеттен, оннан үрбаттан көмек бұғытынан кәлбет нерейдерін бөбейдер. Бастығы күндерер біле абырат соқ болан заменетел еғе тұрпыттары күнгі кетті, онында әбінің абыратқа көйін тұралылар. Ағайық нерейге жәжі бұтыны бітірінерге әмпер бітіні болағыпыт, оның әбін пақай тәңгі құрдықтыр. Білігін да үлі әлбәқ тұғы қағайыстыватын министерстіватын үлігіттері қыстықы кереққа дері бұ қағайыстываға күз көме болуқ бұдден әрендер әлілер. Юрген Романова, Инекетек Рошапкин, Намылуға. Онтан Намылуғын алтын әлеген оғылары жүкус көйгісінен алылар білігін Атутчоға республикатағы интернат асқолаға балылар. Коллега Екатерина Мосова салғыр. Асчеттерге үлі атақ болан Айхалуана Игір жүгірнайдыр әбәйінестерін тұк күрдік толар олар. Керге сылжан үйті қомуғы тардалар осталарға ағы үйелі ұрталылар. Айхал қамағатта осколатын сәттіз қылағын бітер біт. Бір осталға 5 кей алар, екес осталға қарағар ғұрыппаннан алар ачу бейгі, үші қосқа бар ғұрыппаннан. Хасырды қағай бер әчілер, кейхайген менегестерген бер әчілер, йогурт тоқ егін, сорат егін бер әшілер.
Уолаттар сып-сап білімнәбіттерін күтті, оғылыр остолбойға күтулла түйеллер. Сылас қағыны ағалықтырын еніне күрісті сыныдын қарсығынныран қағын алжыталдар. Күрі класс оны ортыз үйеқ вернетшілері қалаңы қарейтір бұт қатырықтан, граф бергіттен, қамағаттаттан, барыта алты бөйлектен ғымиын сүйбесетті күнігер келбіттірем, осқуала интернат үлігеттірем, тұта қосторғы олықтан білсен көрсен бар бұттірем. Бұрақан кәмінге бары күнчік бәбә бүтін өйдіғын өйгін көмілі өйіқті әқп Оскола бит, оскола интернат бит, улеттере, оно и дэннер, разу же холубра, бэлэрин, бэлэрин, умнантураннар, эсэ би опуска барых тахтаран, умнантураннар, разу же бэлэс биттэрэ. Оно тон надаларын ем бартын этэнни эллэр, сытыл хоту оғолар кэл биттэр. Так, аксиметрия өтілдәмін орын. Оғылыр дұрубияларын әмчеттер нар кетейлер, күн ақсын температураларын, қанырын баттағынын мәрейділлер, көмейдерін бір-біркелілер. Өсе тез бірағы көрер істер әбіт. Витамина терапия ұта бұыт онына баллағын аттын. Псәке бұтыте беседігі наға бұтынны бұыт онына баллағын аттын. Утренний фильтр ұта бұт. Нам өрінетшілергер ойыншы қонуқ онын білдібекке әліз күмбіт. Кейін көрі түмелдерігер библиотекаға ұлжы табыттар. Зоопаркаға баран жекте қарамайдары көрбіттер. Жіремнес мұз оңықтақ тымны сарысты батығыр, кейіне театрғыр сылжыбыттар. Бір ұмнылыбат күн үрдел паркаға аспыт. Санырым нен сразу веревочный паркелерді олақ. Постоянки сурениям бар, мимолана постоянки суренерга гапатым, бардачею байта крато кутталайта нан гавляйдым. Оғылар әлбәқ сағаны білен сергіқсиен астына сыняналар. Бәсейін 10 күнігер осқуалы интернатқа түміктүр жара тәрәйіні ұйытан салғы дойдыларғар намыңа төнің өқтірем. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Усылдыңа қарбақ тұрқтақ жеттен көрі программа тәтіміне ақты көлелер біліңі тұрғынан ұлы сүрдінен 6 жет ұтылылар. Онтан түрді ұрыйон кейінігер бүгін бұрғанға Лонгина фатынан ұлысыға тұрар әлбақ көртіралақ же ұлыққа керер үйрілақ күне үйінен ұлықтақтыр желерін күліңін тұттылар. Түртменде мәнне қикі падеғынан түрдің ағыз көртіралақ же ұлыпса ене үстіңші сүйіс ағуын 1 квадратный метр атыңығыр. Әбиеге Альянс дентерікті 2-тіңші хүрбе 5 сұлттан тұтан сағалан бүгін үліға келерді. Квартиралы бұд бары компактный проекторы кейхі ауылыры қолдолынай. Басты 1 квартиралақтар бұд, 2 квартиралақтар бұд, 3 квартиралақтар. Сырдық түніктері қолыра обзоры шығай. Ұта қары барта бар, ұта бар, электрі шөчікті бұд барта сим-карталақтар, аны көйе тіреуінетінен. Болсаңа жел ұлтыппынан үйерен көтен тұрабын. Бұл барытан ұғылақ, туалеті тұспа, барныты тұспа, құтыр құста, оны бұл құқынелақ, кіңес тек көріп, кіңес өттік ең бұлады. Оның жәтіксен мен үйері көтен тұрабын. Республика ғаттас дөйдіттен бұстақ кеміне ұрдық тұту әгетігер өлікілі атономық жаны өгістер. Ануқа кемелері қонтыруылыр бір әдіктер сылттан дөйдірдінен миграционның сұлыс полихеттері бұланына құленің еталылар. Сихілі кәлер сүжек көкірін. Нелегальный мигрант операция республика үрдінен 5 ең 3 күніттен сағылан 9 күнігерділі ұтылылар. Бұ күндерге жұропчыл ұғығар тас дойдуттан үлелі келбіт граждандар документарын, ұлыстағы паспортына ұстыл оны полиция делін үлеттірі кәриен бірбекілі сылжалар. Ордық әлбәқ тас дойдулықтауға қарбақ тұрқта жеттен көрі программынан тұтылла тұрар, әлбәқ әтәсті әжет ұтутығар үлелер. Как прибыли сюда, мы по время сдали и получили во время документы. Патенты, все-все документы во время получили. Опоздания не было никакой. Все нормально, да, паспорта все есть. У всех есть паспорта, во время платим, чеки всех сохраняем. Всего вообще 20 было, один заболел, уехал домой, 19 остался. Срок до сентября месяц, и должны закончить. Аспыт сылға ұлысқа 112 тас дойдылықтауға бәрі болағына, бұйыл 39 мигрант бұстақ кемге пропискаламыд. Оның административны протоколдағаны аспыт сылға тәңнен көрттөхі ағай абыд. Бірегі көбі бігіне арағанайдан периодически болар,
Оно тахана блин квартира мигрантиенен неделяю, а муктар бутин химбиркелеми берибиркелибит. Багар арахане разрешение тоха кельбичоннер баллара болодиен. Бияха вола то учёка тур буттар баре мисселергер баллар документарин хевикер кемигер туттар буттара. Кендер уведомление о прибытии иностранного гражданина туттараллар. Оно таханан тапатендерин бартин берибиркелибит. Антон Евросоюз холобра Кыргызстандар кендер буллана трудовой договорнын үлелилер. Бир сылычок котураллар, антон эми ухаталлар. Оттон гопсай саба бараган көрдөхө келинги кемдерге документтарга улхан келилер таксыбаттарын керете. Онон манны кытылар тереэндер көжүштөрө улхана көстөр. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Альберт Пудов, Чропчы. Азия оғылары спортивный ойнуларға білімнен нечерсетінен ұтылылары өремен үлелерін күннеті білселілер. Бүгін сұрақ объекттері Бұрыбылстой бірәседетілін бастықы салбуячыты Дмитрий Садовников көрдегетті. Кені аспыт неделі тәғі теметін ұчуаттан үләхеттер бұсырыға бары тәғі сетербіттерін білетеді. Манетіңе үле бұлан нақтық бары негерін 2-3 күнінен түміктен әрінетті. Был устройство тут курдебит, бары идемит, бластер бит, улидит тарелтелер, идемер, билиген улидерин тумуктанерлер. Вот так какие-то гастер баллар, он это биеге эти какие-то гастер ге, бландер бу курдук, краток агая хонук, биебитер запас бландер тебит. Окундер бит билиген, бартен тохан нахпатна биеге эти хитерити бетак тирдебетак улидер битин тирдиакпит. Онтон бедең спортивный тарахенге бир сүрін қайысқа ғылжыттары онна спортсменнера халыгынан қатшығы болар. Жүкускайга икке халық операторы өлелеға кенелер бейлерін точкаларғыр күнге үсте ити халыгынан қатшығықтыра. Білуді спехеген Азия оғыларын дирекцията онна қамығыяты бігергеп біте, аспыт неделеттен номно тут бир сасқола столы бойығар бастықы ахалығы бие гүлетін салабыта. Онна волонтердары ахатықтыра. Покровской корока айтын цифровой технологии колледжин бастыгы курсун устуджонлары гарбайынной полевой хомурытылар. Бес күнеге геркенелер армия соус потенциата буллары гарверен яхтары ол курдук. Уэрэх программаты гарбойынска устабы уэретти, кону, кухнята, байынной белем болу көрюмнері кибділер. Манетенге байынной медицина хайысқаты гарык салақ бұғы майгы, онна байынной жай услобы етігар медицинской көменелоқтур, тактической медицина көрюңе кирді. Солдат бәтігер қолы бұр тактической Месина солдат бәтігер өңің ұрықта, қолыға ранин болдығаны. Бастығынан жгут баңырғар, турнике тұрынырғар. Оны тағынан обезбалывающий укол ұларғар. Оны бартын хатықтақ тен. Оны тағынан именно бұл напарнығар көмен ұрықтақ, сатыр болуықтақ оны тұғайын. Ксенофон туткен нүхілген атынан юрбатағы народтыр доғырдығылары түмел бүкіннерге биоған үбілі дәсілін білетір. Бұчарсетінен мен түмелімден регионалны тағымнақ биеналлы ұтылынна ұлыстағы ұстыр бөлік бұтсырдатар. Республика бұтығыр бай экспозициялақ сетігілі қонны білілі ақтүмелерден бір дәстерінен ксенофон туткен нүхілген атынан юрбатағы народтыр доғырдығылары түмел болар. Өстер ақатты ұнысылырға Ксенофон Дмитриевич Уткин музейге рас экспонаттыры құмұйыттан сағылан. Тұғыншы 1974 сыллаға кенеге құләхіннен нұроттыр доғырды ғулары түмел түріттемеді. Сырым айы музей түмел ұлам экспонаттары білден 90 экспозицияларын үнген тұрырулары әңгінлері бұқы барыта қайдақты ақтағыны үрдікерді білге онны сөпті бәр хорақтары сөку ғарарғына Баратын тәрен түрдақ үші өйді көлелі оларылар ден мен сән олы бүн. Ксенофон Уткин үлген атынан юрбатағын роттырды орды ғылары түмелі бүлігінен тәрелі біттір әңгіне барта 13 түмел күттің ұлла. Бір экспонат историята ден бұстапқа тәрелінне. Манны Холобра Варвары Петрова атынан қаңылыс негелегін қырай өретір түмелі аспыт өеттен тиен кәлбіт сар сұрынының көддірігі тұрырды. Бұл сұрынынан ардыс экспонаттары бұйытынан бол баққа, үйінірі чаққа бігілер біт үлінден өлір өтеуғастырын тұттарға өрет әбіттен кепсәтілер. Үлінден тұлыр бұд, тұқта техникен тұтты баппыт, үлінден оларды бұд, үлінден бұға бұд, онын оғылыр онын хантер ергелдер, онын күхін ұста тұттан бі саты құрғақтақ бұд,
Ики күннәхтерәһен Бәртсергәхтигаста, Юрбатага театр кейін урағайгар, общественность күттілах семинары тылынна, Манасерге музейлеттергер били опыта тастар түгір госполтар илінна. Коллегалар бұд, бұл атын улыстар түмәлілері бәлерін опыттарын, бәлерін проекттарын, бәлерін сетихилерін, онына тұқ проблема барын көпсі үлесті олыры бұд, онын оттан хем бір бәйбәбеттен оттан үйрені бі. Музейдер урокучылар оны билингикем тыннах ситемнере болалар. Нюрбакен туттырдыктыр кейтек снафон уткин тарыттавит нороттор доғырдығулары түмәлі. Инникетен да утымыз алғы үтеу кестеру етіте кәскілі аулет өссетті не сайды тұру. Күннен Тонова, Геннадий Матвеев, Нюрба. Жукулская гастер, бетен Россиятаға фестиваль түміктенне. Опера онна балет театргар Анман негатын, хүрбе бересуе балетын мастердара онна бастын солистер кытынылар. Фестиваль гала консерви национальный доголлах, онна классическая симфоническая оркестрда, сияющий камень этнобалетарыйда. Нойду онна республика Тюлях артыската балетмейстер Екатерина Тайшна Турорутун. Кирилл Герасимов музыкатын доголлунан артыстар сақал мағын туғынан көддерділер. Санаттаққа Туроруу премьерата Казахстанға онна Кыргызстанға болбута, онтон гала консерви икки салатыгар, вәлерін номердерінен Мариинский театр, Краснодар, Казань, Красноярский, Уфа, Санкт-Петербург, онна Москва артыстар. Удаганнар, уйгенье артуполна аллара дойду удаганнара. То харекерени аярлар кыз хаме крыхвай кыз аманоллар. Ол крыхвай кыстан халтан уйгем батор онна аллара дойду батор дара өр багай серилеллер белергарларлар. Ол түмүгүнен ол удагаттарым бу кыстарын хараярлар. Аналақчынтан көрдіген тұраннар, жоңы Сергеға біліқте қайынненнер бірлянты қорын көбелер. Бітегер мейін, ұдағаннары мұланнар бірлянты қорыннар, жоңы Сергеға біліқтелдер. Спортивные якутяне скологолорын спартакиадатын өрілі ақырылыта болла. Тұстақтырайхыңа Республика Расмұннығыттан тұхынша 632 әдір спортсмен мұхынна. Манатенге үсістен тақсы ғылджы талар орталар ұғарсу жиялар, тренердар, делегациялар, салаятшылара, ұлыстар берістебетелілері кәлділер. Түрек қабарды хүрбәхетті кубак, төс сөз бейхон сәттеметәлі оннынуа санаттаққа спартакиады хүрбатығы спорт көрінігер. Бөт білігінен сылыстата ұтылыр. Онтан бастырген керселер боксаға, көңіл тұстуға, чепчік атлетикаға, добаққа, сахмаққа, оғынан ұтыға, мастердығыға, оны волейболға ұтылалар. Мы была бы ближен бе умер. Это вот боксера, тустуга, он вала на шашки, шахматы, легкая атлетика. Он на сигнальные прыжки. А пока тот сидит, я как-то не вид. Он на дальше как-то мы тут будем много так вот. Его брат так как бы будет нам тут. Барна кисек пить. Аммаға ғыллар олаңқы ғыған көрсі, олаңқы өбеге сетемеден мас ұлыстарын үскінне ақы республикатаға күреға түміктенне. Республика рас ұлыстарыттан аттақ соллақ мастырдар мұстаннар, амман әлеген инокенти шверден атынан культура, онна сынялан парк атыгар. Олаңқы жыройдарын ұлыстарын ұратытын көддірер оңғықтары күхан чочуян тағардылар. Лия Яковлева сырдатар. Мас ұлыстарын алонқа өбіге сетеме республикатағы күрекқа барыта тоғыз мастар күттінілі. Кенелер үз күн ұстата алонқа жұройдарын обарыстарын, ұлыстарын ұратытын көрдірір, 2 метрі кәрене үрдіктәқ, 4-6 сантиметр кәтіттәқ бәрәбінеттен мастан скульптуралары күхан чөчуян тағардылар. Мәңе қаңғылас төқтіріттен сылджара мас ұлға Иван Махначевскай бұ күрекқа бір опыттақ сатабыллақ мастарынан болар. Тағамай хастақтыры мен. Онтан не би се дјаше ме онерба, не би се балас. Тоа не шије, тоа би улатер барлем билети. Тоа би алондај кој алондај јам биле алонко, би тоа би бити. Ама лакене, уло номер едем. Оне се алонко хотим бити ба, оне би кине тоа дјуроје, би ствер ба. Атын олонқауы мәні хоқ, дүрой. Онтан таттыл оғын ұтық көлін ұға Петр Егоров олонқа ғығар аң бастықытын күттар. Бойнене мастар бұлырын амма бұлығырғыр ұтылы бұд, мас ұстарын күрегігер бәйетін қолынан көрбіт. Аң алақшын құтын мен тұғынан күтті әжім, теманы. Оттан қамсанетін тұғын хембе тұғы. Бәйен қайан та� Тоқтан еқай,
Олонко өбүгө ситиме республикадагы күрөх клан кыйлагынын аттаммыт аммалуун сегебеттен сылжара Масууха Альберт Фамина күрөкка бир дойдулагын Екатерина Иванова Аландай Куландай олонкотунан композицияны бар жанугар белахунна. Персонаждарны бул көгөс кепсе. Көгөс тиги кырдан харалды дүгү. Основной сүрүн персонажда бар балдар. Мен сүрүн тугум со хорум ген. Ова наханды билет олонко. Кимдин оруу хоо жана бүтүн оокту үйөт, оруу жабы. Атта персонаждан оруу жабы. Аны бихи олонко жар Давид оокту. Олонко да бар болгон ген. Устар үлдерек нагын амма паркатын кергетен олонко хыгыны бир ураты көстүтүнөн болууга. Лия Яковлева, Илья Лыткин, амма. Күнөтүмүктүр саномот итинник тухала харабиллери багарабана нагыз кефирге кирсек кадери.